Qonqo. Oh, Nkosi yam, iyakwangubani ke ngoku lona? Ngena. Molweni sisi. Ngicela ubhekele kancinci tata. Molo sisi. Molo. Kunjani namhlanje sisi? Right. Sisi, ndizocela uncedo lwakho. Sisi, ngithe ngicela ubhekele ube ngasemnyango tata. Oh, xolo sisi wam. Xolo, oh ndiyaxolisa, ndiyaxolisa. Ndizocela uncedo lwakho sisi wam. Oh, ndilambile kakhulu. Ndilambe, ndilambe, ndilambe. Ndizocela undincede nje sisi. Sorry sisi. Sorry sisi. Oh, hlupheka kodwa. Oh. Sorry sisi. Sisi. Yewethu, yintoni ingxaki yakho? Ndizocela uncedo. Ndithini ke ngoku mna xa ulambile? Bethuna abantu balala kanti banjani? Wonke umntu olambileyo, onke amaqabalela alambileyo azolambela apha kwam. Oh, bebethuna into yoba ndibe sisityebi kanti ithini na le nto? Uba mandondle nina mna? Uxolo sisi. Yhu, Ndilale ndingatyanga izolo. Ndithini? Ndithini? Ndilale ndingatyanga. Sisi, andazi nto mna ngokulamba, andazi nto mna ngentlupheko. Ndithini ke ngoku? Oh, Yhu, ha-a, nama oh. iyadika mani. Onke amaqabalela alambileyo azolambela apha kwam. Yhu, jongani mani, ndikhathele, niyeva? Ndikhathele. Jonga, loo nto leyo unetayiming, ufike kakuhle ndisahlamba iinyawo zam ke sisi. Before ufumana yonke le nto uyifuna, ndizocela uqala uzogqibezela ezi nyawo. Futhi ungosule. Oh. Ndizovela kaloku ndinondle ngokudla kwam mahala yonke le mihla. Ndondlane nani? Intlupheko kodwa. Hayi kaloku sisi, qala ufake nazi ithishu oil, uzophinde undihlambe ngamanzi nje kodwa. Yintoni ke ngoku le? Oh, amakhumtsha. Eyi. Hayi. Ha, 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 ha. Ulwile na? Oh, xolo sisi. Ndicela uxolo. Oh, xolo. Ukulamba kodwa. Hlupheka ngeke ukunike mntana. Wahamba uhlambana neenyawo kule misi. Ngoba kaloku uhluphekile, ufuna isikotile sikamimi. Sisikotile ke sisi, ndihamba ndihlambe. Sikhwele sizobaleka isikolo ke nala eso. Oh, Nkosi yam. Awuze sisi ndosule iinyawo. Uphakamise nesi sisi. Eyi, amakhumtsha. Hayi. Oh. Abuthi ufuna ntoni? Cela nje okwesikotile sibe yi-one sikamili. Andisazi isikotile, andisazi isikotile. Isityana nje sikamilimili. Oh sisi, ndilambile ndingatyanga, mithele nangumntwana. Hi friend. Oh. Ithini into yenu le weekend? Oh. Oh, okay ke friend, sorry. Bendingakazi ukuthi ndizakufonela later ne. Sharp. Uthini ke? Cela nje sityana nje Jonga sikamili. ke sosi, into esinayo apha ndine-pasta, ndine-prawns, ndine-asparagus. So, sizoba right? Zintoni ke ngokwezo? Asparagus ne-prawns. Ii-asparagus, zintoni ezo? Oh, ndifuna zisitya sikamili. Jonga, ndicela uvale umnyango xa uphuma. Oh. I had a lot to do. Uhlupheka kodwa.